page, Amela Lova, and the sort of time good TikTok, and also here on YouTube. And if you're and you want to hear more, make sure that you subscribe on the channel so that every time I post, you get to see these videos. And in that way, I'm Zoya's about your and if no over more. So please subscribe, please. So get comfortable. Also, mamela story times yabo. Mamela ke chum. Yakhumbula kudala ezilalini bakakhona ilali ezingenamibane, like most of ilali zazingenamibane, and kwakhona lalamizi leyana ibanayo imibane yona yodwa. Uma kulo mzi kukhona imibane, kulo mzi lo mhlawumbe kukho imali, kulaa mzi kukhona umbane, but imajority yapha elalini ayinambane. Mama yake rasa story autonomous ke kwakunjalo kuyam ilali, umbane engekho nasekhaya futhi wayengekho, so sasenanomzi sasibukela kuwo nje i-TV, mhlawumbi bakudlala into zasebusuku siyobukela khona, uyabona yonke nje into yabo. As kids sasonwaba kanjalo ukuthi sasingamayindi futhi ukuwoka because kukude kulo mzi, uthi wawuwela nje uwela umfula uqabele ngaphesheya awusiya khona. Sasingamayindi ke because sasithanda ukubukela, sasihamba ke nekhazini yami ngayo yonke imihla late siyabukela sibuyele ekhaya ngoba i-TV phaya ilatwa late ke sana caba. Uthi hayi ke nyani ke sithi ke abo nekhazini yami ngale minute lesihamba siyobukela njengesiqhelo, siyobukela kule lali. Uthi sihambe ke sihamba late akukabikho mnyama, sifike ke sibukele njengesiqhelo yonke into ishow esiqhelo uzibukele siziqheleleyo. Uthi hayi ke ixesha lohamba lifike, sichaze kulo mzi uba siyahamba ke. Uthi hayi ke sinetshomi ke apha, uthi ithomi yethu isixelele uba hayi bo kuzodlala ifilimu kaVan Damme, kazinaliqonda ngoseza film kaVan Damme dala baziphathelwe. Udlala ifilimu kaVan Damme ethile, siqomba heyi makasihlale kancima siyibukele sibone uba kuzophela kanjani. Uthi sihlale sithi abo siyahlala, kodwa siyaba funa uba siyahamba. Uthi sihlale kulo mzi sibukele le filimu. Uthi andiyabasa ayigqiba kanjani ifilimu, but sahlala yaphela ifilimu siphayana. Uthi ekupheleni kwayo le filimu siyacinga uba yho funeka sigodukile, kodwa kulaa mzi masilala. Saqomba asifuni ulala apha thina sizobethwa ekhaya, ngoba ekhaya akafuni umntu alala komnye umzi. Befama kakade asineyobukela i-TV kwakulo mzi ngoba umama wethu akayifudele uba sibukele i-TV ngobusuku. Uthi hayi ke siphume kulo mzi sikhaphe utshomi wethu, sikhapha sijikise xa kuphela imizi ilali yakhe. Uthi hayi ke nyani sihambe ke thina nekhazini nam sobabini. Uthi sihambe silayite ithotshi mos apha endleleni, asimayindi layite ithotshi, sihambe sincokola apha endleleni ngento ebethi zibukele, siyakhetshaba bawucinga ntoni. Hayi ke uthi bayahamba ke. Uthi yeyi xa usiya elalini yam mos benditshile uba uyatshonela mos, andithi uvele ngaphezulu. Xa siphaa kulaa lali siyakubona ekhaya but kufuneka sitshonele ngaphantsi kanje sitshona siphinde sinyuke, yabo. Uthi hayi ke bafika kuloo mlapha batshone ngaphantsi. Uthi hayi ke siphinde senyuka. Uthi xa usenyuka ke apha elalini yam unyukela endaweni yamangcwaba ye-graveyard yakudala. Uthi kudala apha abantu babengcwatyelwa kwi-graveyard, yabo, balahamba ixesha abantu bangcwabela abantu eziyadini zabo, egadini zabo. Uthi sekukho ezaa graveyard ufike zi-abandoned akuzophela kuzo, ubonela ke amangcwaba wana-tombstone, kubekwe amatye ade amangcwaba anengca, yabo, yabona mos laa nto. So uthi ke esithi ke abo sizogqitha phaa kulaa ndawo but selapha ngasemlanjeni. Uthi bahambe, uthi xa besenyukele bezofika kulaa graveyard babona utamkhulu osindwayo, osindwa nguMaskingete, like uMaskingete yintoni kanene ngelinye igama, Maskotuk, yabo. So uthi babona utamkhulu osindwa nguMaskotuk. Uthi ke siqomba mhlawumbi uswelela lisuka kulo tamkhulu, uthi uyintamkhulu omdala kuyasindwa, utamkhulu omdala lo onentshebe nje usindwayo. Uthi simphathiseke ibheki yakhe utamkhulu lo, siqomba hayi siyasindwa kaloku, soze utamkhulu omdala kangakasindwa ibheki sikhona. Uthi sithi abo sizawukhapha lo tamkhulu, sijike indlela ebesiyihamba simkhapha apha yakhona ngoba kaloku siyamsizela ebusuku. Siyabuza tamkhulu suka, utamkhulu azichaza uba usulela lisuka kuyo uye emzini wakhe yosincedile oko esindwa kudala futhi ephumile utshonelele nje ilanga apha endleleni. Uthi hayi kutamkhulu ancokola apha endleleni, asikhuphe neswiti utamkhulu, athi yho nendincedile bantwana bam. Uthi angancokola utamkhulu beqomba utamkhulu uthami uyacotha uhamba kancinci size sifike endlini. Utamkhulu uhamba kancinci and asikwazi ukumxhesa, sithi abo kaloku simphathisile, funeka simphathise ade ofika ke. Uthi asimazi utamkhulu sasambona kwalapha elalini yethu, but uthi uhlala apha elalini zange sambona utamkhulu. Utamkhulu athi hayi ke sasifika emzini abantwana nabona rawundi ume phayana. Uthi siyambona urawundi ume phaa, lo rawundi was so strange is that akanayadi lo rawundi, akogeyithi akontoni, urawundi ozimeleyo nje oyedwa nje, and akamanga apha ngasekhaya, akamanga asebenzini yasekhaya, uzimele nje lo rawundi.
uthi hayi ke sithi ke abo utamkhulu lona. So uthi hayi ke nyani sithi ke abo sikhapha utamkhulu esibonisile kwakhe. Uthi sihambe kwale ndlu siyaqala uyibona kwale ndlu asiyazi kwale nto. Uthi hayi ke sihambe nyani sifike kwatamkhulu sihambe kutamkhulu beqoma sihambe kutamkhulu sijike. Uthi Anonymous sifike singene. Utamkhulu omdala ke ozihluphekelayo siyabona lapha endlini kukho ibhedi kukho nje neegedi ezi zibekwe emalahleni. Uthi siyabona utamkhulu nje umdala ozisokolelayo bandla. Uthi uhlala yedwa siyambona uhlala yedwa lo tamkhulu. Uthi hayi ke nyani sithi tamkhulu siyagoduka ke ngoku athi tamkhulu asoze kaloku ninenzele loo nto bam nihambe ndinganekofu le nincede kangaka. Uthi akhupha utamkhulu afuna ukwenza iziti aququzele utamkhulu. Uthi athi upheke umngqusho uzaziphakela ubeqonda abantu abadala ke besenza ukubela uthi bathi asifuni kolo mngqusho lotamkhulu uthini. Uthi asiphakele. Uthe ake mbungqusho katamkhulu asikwazi nokuthi mbi lo mngqusho. Nasithe tamkhulu umngqusho kupheke kakuhle ngoba siyambumba utamkhulu semunomdla shem. Uthi tamkhulu ngibiko lo mngqusho wakhe kwaleti yakhe esingathi fani ngathi ayoti asiyazi but ke ufuneka sibe athi nje utamkhulu samsizela kaloku utamkhulu omdala lo. Uthi hayi ke sithi ke apho sithi tamkhulu esihluthi uthi kumele sijoga nekhazini yabo asifuni ukutya simasithi tamkhulu sehluthi ngoku sifuna uhamba. Utamkhulu athi hayi ke bantwana bam zandikhupha nje nibe senihamba niyarhatyela abantwana bam yeyi bezathi lalani qha kaloku ndiyazi uba abazali kusoze bavuma umntu alale emzini angawaziyo uzawuba newari umama wenu godukani bantwana bam. Uthi siyahamba. Uthi apha endleleni ke ngoku singabo banemvalo emveni koba simkile utamkhulu. Uthi sinovalo siyoyika sime silaqaza apha endlini sime silaqaza. Uthi zange sibuze save sabaleka saba sibaleka ntoni. Uzove sibaleka. Uthi safika ekhaya siqoqosha sikhala emnyango mama kuvula umnyango. Umnyango yintoni mama kuvula umnyango yintoni. Uthi sifile ngathi siyaleqa likhonde silandelayo xa nisisuka phi. Bachaza ke bawasoze bamzibukela TV. Mama wabo remember kayifuni uba laa mzi bayobukela kuwo. I mean like bahambe ebusuku abantwana. Uthi abangxolise ke babona uyothini phayana ayikho nento ebangaba niyabukela TV la ndiphinde ndiye kulaa mzi ndibukela TV. Uthi hayi ke nyani siyayichaza into katamkhulu because into katamkhulu akho nto yenzekileyo ifana ngotamkhulu. Uthi bahlale ke nyani. Uthi heyi ngengomso kuse kube ngengomso Anonymous ahamba eshop. Uthi mina ngeke ke shop xa buyayo shop athi bana nomnye utamkhulu futhi walapha elalini namaziyo ke ngoku. Uphethe ibhegi lotamkhulu yasimndiqoma ke ndiphethe utamkhulu ibhegi ndiyamazi mos utamkhulu la amphathise ibhegi. Uthi kuthi qatha yabo kanene bendikaphe utamkhulu namezolo ophethe umasango osedwa ibhegi aqoma uzobuza lo tamkhulu bangba lo tamkhulu uyamazi na mos utamkhulu ngokwalapha elalini uyamazi lo Anonymous. Ubhala utamkhulu yamazi utamkhulu bani ambize ngesiduko caba ngizixelelwe ke yamazi utamkhulu bani athi hayi utamkhulu bani khamchaza ungamntanami lo tamkhulu athi yeta mfana ndimazi igama lakhe ne but unje utamkhulu athi ukhona mama wakhe endlini. Uthi zangayiphendulele buyamazi nawe vele wathi ukhona mama wakhe endlini. Anonymous ukhona wathi okay ndifuna uyombona masijikise kuwe. Uthi sajika indlela sajonga ekhaya. Uthi safika sangena ekhaya utamkhulu wathi ufuna uthetha nomama wam. Uthi unokwenzeka into noba ndisiyinto efani. Uthi like wafika ke utamkhulu wangena endlini wathetha nomama wethu. Utamkhulu waphuma wahamba hayibo sithi so strange what's happening. Uthi ke ngoku wathi umama wabo nalapha endlini yena uthi wasibiza enomsindo umama wethu ba asiphinde indawo xa siyobukela laa nto kulaa mzi i-TV kulaa mzi iyekile yona iphelile loo nto leyo akuphinde kuyiwe kulaa mzi. And okwesibini besibone nonezolo. Uthi hayi ke sisachaza sibona utamkhulu othile wasipha ukutya wasibisa utenana. Uthi umama wethu waxela uba akasekho loo mntu lo wasoleka kudala lo tamkhulu ndimxelela ayingomntu uphileyo lo khona benimbona ehlala phi bachaza besiya segraveyard athi le iporhelwayo igraveyard nxa le graveyard iporhelwayo niyahamba niya kwezi graveyard ziporhelwayo beniyothini khona phayana. Umthetho umntana hayi ke lo besidlula ngakhona. Uthi heyi umama wasingxolisa basekaphinde siye phaa. Uthi sithi apho siya phaa kusela siyothuka uba akasekho lo tamkhulu. Uthi umama wethu wathi beniyibona phi le ndlu masambe niyondikhombisa le ndlu beniyibona khona. Uthi sahamba ke kusemini remember. Uthi sahamba xa sofika khona uthi ikhombe le ndlu beniyibona phi. Uthi yeyi safika indlu ayikho. Bona nantsiya igraveyard mos indlu ayikho. Uthi oko sasizibuza imibuzo uba kanjani kwenzeke kanjani because thina siyibonile indlu siyibona utamkhulu onje nakathi. Uthi zange sikholwe. Uthi sithi ke abo uthi wathina sabona utamkhulu oporhayo apha elalini. Uthi nalapha elalini yavele yaduma mos loo nto leyo. Wonke umntu uyasibuba nibone ntoni. Wonke umntu uyasibuba sibone ntoni. Wonke umntu uyasibuba sibone ntoni.
remember guys bathi batya something from latamkhulu, so umama wabo ke wabahamba wabasisa emntwini for bahlambe bagabhe yonke nje le nto bayityileyo latamkhulu ngoba kaloku batyiswe izinto ezingaziwayo. Uthi ke sithi ke abo wonke umntu uyazibuza elalini uba yebo nambona utamkhulu ubani wathini kwathini, nje wonke umntu nje uyaphakuzela le lali uyoyika. Kuthi hayi ke seyinto base ke ngoku apha elalini seyingundaba emlonyeni uba into katamkhulu ubani uyabonwa ebusuku tonto. Uthi ke zange siphinde nathi sihambe sekulaa mzi siyobukela khona. Uthi iye kokubukela i-TV sasiyithanda ngoba kaloku thina sidibana nezinto ebusuku. Uthi sasingoyiki, sakunzima nolala nje kwezo ntsuku ngoba sasicinga le nto uba heyi unoba sibone umntu oporhayo, unoba sibona isiporho ke ngoku isiporho sinje. Uthi ke sasizibuza yona sasikwazi nokuthini. Siphela ke apho ke stories sakhe guys. If you're sending stories kanje and you want to hear more of these stories, make sure that you subscribe on this channel, make sure that you comment on this video, give this video a thumbs up so that ndizoyazi uba you love these stories. Yeah, thank you for watching.